Pamiarsa, sajeroning ngrastitiang majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda jagat tur sadagingnyane manggih karahayuan, karya agung madewasraya miwah puja wali ngusaba purnamaning sasih kapat, kamargiang ring Pura Tuluk Biu Batur, Kintamani, Bangli. Dudonan karya kakawitin ring tanggal 28 Agustus tur puncak karya mamargi 26 September. Edan sajeroning karya agung madewasraya miwah puja wali ngusaba purnamaning sasih kapat Pura Tuluk Biu Batur, rombongan prawartaka karya masih makrama ka Bali TV Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar. Ring kala inucap, Ketua 1, I Wayan Gunawan maosang, pamidabdab sampun kamargiang sajeroning kalih karya inucap, paiketan dane ngabdiang sokongan media sane madue urati majeng ajeg Bali, antuk nyobiahang majeng umat ring Bali miwah dura Bali, indik pamargin karya punika. Paiketan dane taler ngabdiang sokongan instansi miwah lembaga sane mapaiketan sakadi Bali TV, antuk ngaturang ngayah miwah pedek tangkil, mangda samian edan karya mamargi antar labda karya. Rauh ring Bali TV ring Denpasar nenten tios mangda prasida masadu ajeng ring pimpinan Bali TV, nunas pamargi, nunas doa, dumugi wit sangkaning pasuecan Ida Betara ring Tuluk Biu, Ida sesuunan makasami, upakara madewasraya sane jagi margiang titiang ring galah tanggal 26 September punika prasida mamargi antar becik. Nah, satios ring drika taler, upakara niki mabuat pisan anggen titi pangancan ring sajeroning kawentenan aab jagat internasional, nasional, samaning ring Bali, jagi mapinunasan mangda jagat sadagingnyane nika prasida rahajeng rahayu. Satios nika taler ring umat Hindu ring dija patut magenah, dumugi wenten galah ngaturang ayah, nedunin taler sareng-sareng ngastitiang, dumugi napi pangabdin titiang ngiring panglingsir makasami prasida taler mamargi antar. Lianan punika, juru panyarikan alitan Pura Tuluk Biu Batur ngwedarang, edan karya kakawitin ring rahina Sukra Paing Matal, 28 Agustus antuk ngamargiang nuesin karya, puncak karya mamargi ring rahina Saniscara Umanis Bala, 26 September sane jagi rauh, nemonin rahina purnamaning sasih kapat. Juru panyarikan alitan taler ngabdiang sokongan samian umat, mangda samian edan karya sida mamargi antar. Acara madewasraya puniki adalah mendekatkan diri kepada beliau. Napi malih aab jagat kadi mangkin, pastika sampun jaga pacang nunasang kawentenan aab jagat mangkin puniki adalah sane utama, kenten. Nah, nika utama punika pastika sampun titiang nganggen padudusan agung. Binatangnya punika adalah binatang kebo 13. Diawali saking taur, taur lebeguntuh, bakti pakelem, lan bakti madewasraya. Setelah bakti madewasraya, wau akan dilaksanakan upacara pangusaban lan puja wali purnamaning sasih kapat. Samian dudonan karya pacang kapuput antuk bakti petangi ring rahina Redite Umanis Klau, tanggal 11 Oktober sane jagi rauh. Purnawan miwah Agung Santika, Bali TV.